Regina , alati üllatuslik , võib siiralt küsida uutel , et poisid , kust te siia saite , kes te olete ? Arenes rahvatantsust nagu sõbranna Dianagi kõhu- ja mustlastantsu harrastajaks , aga täna siin tema pärl rahvatantsust . Kellel üle , see ütelgu . Kellel pallu pangu peale , kellel liialt siili saagu .